Ó, yián tó diyan tenna foto diye báiyain. Aré sur dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol, endilla Bangladecóttu Mog bagi er zimmadar ókkol, endilla Busidongottú er zimmadar ókkol, Mondur Mog bagir zimmadar ókkol aziya tana cúkor mazé uggwá dhoóñr bicí bodda mitin goijjé buli hoór. Ibá ki goilló de mitin, añí zodi gom gorí buzí no fari, social media mazé viral no óiyo. Iín de asé Mog bagi ókkol loiyóre tana cúkor mazé mulakat goijjé de foto iya. Dhoóñr dhoóñr ARSA zimmadar ókkol giyé. Baade Bangladecóttu endilla Bandarbonottú baade Indiattú dhoóñr dhoóñr Mog bagir zimmadar ókkol ziín bair decór mazé asé, híin giyé, ARSA zimmadar ókkol giyé, Busidongottú aiccé, baade Mondur gín, tará uggwá aziya bicí dhoóñr bodda kiyór mitin goijjé buli hoór tana cúkor mazé Mondur. Tará foto viral gorí diyé aijja. Toi endilla ARSA re de asé barai ainte giyé de Mog bagir torfóttu ki gari diyé soóna. Larair gari ókkol di beçáiye ba tarare aníbolla. Endilla tarár fúañre ARSA r manúic ódun endilla 20, 50, 60 zon. Ítara de asé héçe Bormar mazé foóñiccé goi. Ítara de asé gari loi loi giyé, dhoóñr dhoóñr zimmadar ziín asé iín. Te baki ziín larái goríbo Ruáingare loiyóre, ARSA loi de baade Islami Mas loi, ARU loiyóre zará Mog bagi loiyóre ARSA loi larái goríbo, ítara de asé larair gari loiyóre barai giyé giri yián hoór. Ar ítarar mitin gora loi, kemot oin dóra diya loi, borabor ódde dahá zar. ARSA loi Mog bagi loiyóre zibá mitin gorer, tana cúkor mazé Mondur. Íba loiyóre de asé kem fura diya loiyóre de asé borabor mil háiye de dahá zar. Uçá aziya 26 tarikor din Bormar thaim 2:30 baze lóti mitin cúru óiye, 5:30 baze de asé mitin céc óiye. Tóile ratiya de asé uçá kemor mazé muk baindá baindá manúic ókkol hodin mekap bañdí bañdíyore kem agagura serai giyé goi, hote fúna zar siñçi giyé goi, kem zali di félaibolla. Tóile ítara ARSA hoódde ítara de asé uggwá bicí dhoóñr lamba plan loiyóre Ruáingare duk dibolla sar. Yar ageyó bout duk de félaiye. Kem fura der, dhahaiti gorer, manúic kidnap gorer. Tarattú mone hoó de endilla zulum ókkol gorer. Tarattú Bangladecór sorkaror át asé hísabe de asé ítara gorí farer zulum. Untí Mog bagir át asé, untí Bangladecór sorkaror át asé. Toi iín beggín milaiyóre de asé ítara Ruáingga mozolum koum ziín asé, iínore de asé zulum cúru gorí diyé. Aziya ratiya bicí hóñciyar Bangladecór kemor mazé asó de báiyain. Tuáñrar fura kem de asé aziya ratiya zari dibo de endilla hóbor dahá zar. Alamot hóraf kemor. Iín age añára nizor gale hoitám de yián forman dehón no né bái. Iín nizor forman dehón no né. Mogol loi fúañti tíai mari fare, futu ítara Borma, Bangladecór government loi tíai mari fare. Aró ARSA r bazu gat dide no dehór, ARSA r bazu gat dide. Te endilla fare de ítara wa. Fúinno né bái? Kalla indi inot ere ar Ruáingar, fura Ruáingar giya to sur ókkol to. Kalla wa. Te e dure fúinno te gide, dari fodem da hadde no dehór ela. Só. Te Rohingya cánti faibar asé né ar? Cánti faibar asé né? Ei Moge ettu dóilla zalailó de, ettu dóilla furat dilo, marilo, dóilla, dóngco goilló. Toi ítarar loi cáñti dile ítarattu dur mone hoó de no ni. Moge honódin ador gorí Ruáingga buli nam dóri diddo asé né? Nái. Óde dur dur sesi. Etolla ínoré ta, ínoré mara fa. Óde zatoré ta, zatoré mara fa buli Moge. Ta hoibar ki asé ar bái? Zeddúr faro eddúr kucíc goró, incállah. Ín bekkún daf ói zaibo, dafat táker, asé re ítara. Mitti lussánot asé, ARSA-r koum ín, ARSA-re sáti din morat asé, lussánot asé, ar lussánot zaibo incállah.